Confucio. Nació el 28 de septiembre del año 551 a.C. en Khufu, Jining, China. Fue un influyente filósofo chino cuya doctrina recibió el nombre de confucianismo. A lo largo de su vida, Confucio tuvo un impacto duradero en la filosofía, la ética y la cultura china, y sus enseñanzas continúan siendo estudiadas y respetadas hasta el día de hoy. Su pensamiento se centraba en la moralidad, la rectitud y la importancia de las relaciones familiares y sociales como pilares fundamentales para una sociedad armoniosa. Confucio es una figura central en la historia intelectual de China y ha influido en muchas áreas, desde la política hasta la educación. Es por eso que en este video te dejamos 100 pensamientos de este brillante pensador. Aprender sin reflexionar es malgastar la energía. Tenemos que estar en paz con nosotros mismos, si no, no podemos guiar a otros en la búsqueda de la paz. Solo los sabios más excelentes, y los necios más acabados, son incomprensibles. Un hombre sin virtud no puede morar mucho tiempo en la adversidad, ni tampoco en la felicidad. Se puede quitar a un general su ejército, pero no a un hombre su voluntad. Es posible conseguir algo luego de 3 horas de pelea, pero seguro que se podrá conseguir con apenas 3 palabras impregnadas de afecto. Lo que no quieras que los otros te hagan a ti, no lo hagas a los otros. Aprender sin pensar es inútil. Pensar sin aprender, peligroso. Un hombre de virtuosas palabras no es siempre un hombre virtuoso. La ignorancia es la noche de la mente, pero una noche sin luna y sin estrellas. El hombre virtuoso descansa en la virtud, y el hombre sabio la ambiciona. Un caballero debe avergonzarse si sus palabras son mejores que sus actos. Oír o leer sin reflexionar es una ocupación inútil. Entristécete porque tú no conoces a los hombres. Los defectos de un hombre se adecuan siempre a su tipo de mente. Quien gobierna por medio de su excelencia moral puede compararse a la estrella polar. Nunca hagas apuestas. Si sabes que has de ganar, eres un pícaro, y si no lo sabes, eres tonto. Antes de empezar un viaje de venganza cava 2 tumbas. Observa sus defectos y conocerás sus virtudes. Ante la estrella polar, todas las demás estrellas se inclinan ante ella. Yo no procuro conocer las preguntas, procuro conocer las respuestas. El lenguaje artificioso y la conducta aduladora rara vez acompañan a la virtud. Los únicos que no cambian son los sabios de primer orden y los completamente idiotas. Exígete mucho a ti mismo y espera poco de los demás. Si ya sabes lo que tienes que hacer y no lo haces, entonces estás peor que antes. Saber que se sabe lo que se sabe y que no se sabe lo que no se sabe, he aquí el verdadero saber. Los hombres se distinguen menos por sus cualidades naturales que por la cultura que ellos mismos se proporcionan. La educación hace que seamos diferentes y que nos alejemos. El mal no está en tener faltas, sino en no tratar de enmendarlas. El hombre noble tiene una mente amplia y sin prejuicios. Uno que no sepa gobernarse a sí mismo, ¿cómo sabrá gobernar a los demás? El verdadero caballero es el que solo predica lo que practica. No debes quejarte de la nieve en el tejado de tu vecino cuando también cubre el umbral de tu casa. El hombre inferior es prejuiciado y carece de una mente amplia. Lo que quiere el sabio, lo busca en sí mismo, el vulgo, lo busca en los demás. La sabiduría se preocupa de ser lenta en sus discursos y diligente en sus acciones. Los cautos rara vez se equivocan. Aprende a vivir y sabrás morir bien. Por muy lejos que el espíritu vaya, nunca irá más lejos que el corazón. El silencio es el único amigo que jamás traiciona. Me lo contaron y lo olvidé, lo vi y lo entendí, lo hice y lo aprendí. Es más fácil apoderarse del comandante en jefe de un ejército que despojar a un miserable de su libertad. Quien volviendo a hacer el camino viejo aprende el nuevo, puede considerarse un maestro. No pretendas apagar con fuego un incendio, ni remediar con agua una inundación. El hombre que ha cometido un error y no lo corrige comete otro error mayor. Estudia el pasado si quieres pronosticar el futuro. Algún dinero evita preocupaciones, mucho las atrae. Una voz fuerte no puede competir con una voz clara, aunque ésta sea un simple murmullo. Arréglese al Estado como se conduce a la familia, con autoridad, competencia y buen ejemplo. Si no conoces todavía la vida, ¿cómo puede ser posible conocer la muerte? Cuando veáis un hombre desprovisto de virtud, examinaos vosotros mismos. La naturaleza humana es buena y la maldad es esencialmente antinatural. Si no se respeta lo sagrado, no se tiene nada en que fijar la conducta. El hombre superior piensa siempre en la virtud, el hombre vulgar piensa en la comodidad. Cuando veáis a un hombre sabio, pensad en igualar sus virtudes. Trabaja en impedir delitos para no necesitar castigos. El hombre elevado es el que obra antes de hablar, y practica lo que profesa. El sabio sabe que ignora.
No son las malas hierbas las que ahogan la buena semilla, sino la negligencia del campesino. El hombre superior es persistente en el camino cierto. Solo el virtuoso es competente para amar hombres. El que conoce la verdad no es igual al que la ama. La virtud no habita en la soledad, debe tener vecinos. Mejor que el hombre que sabe lo que es justo es el hombre que ama lo justo. Un erudito que no sea serio no inspirará respeto. Quien gobierna a un pueblo dando buen ejemplo se parece a la estrella polar. Saber gobernar es rectificar. No hay cosa más fría que un consejo cuya aplicación sea imposible. Uno que no sepa gobernarse a sí mismo, ¿cómo sabrá gobernar a los demás? Cada cosa tiene su belleza, pero no todos pueden verla. Una casa será fuerte e indestructible cuando esté sostenida por estas 4 columnas: padre valiente, madre prudente, hijo obediente, hermano complaciente. No importa cuántos favores hagas, al final te juzgarán por el que no hiciste. ¿Me preguntas por qué compro arroz y flores? Compro arroz para vivir y flores para tener algo por lo que vivir. Donde hay educación no hay distinción de clases. Los vicios vienen como pasajeros, nos visitan como huéspedes y se quedan como amos. Debes tener siempre fría la cabeza, caliente el corazón y larga la mano. El silencio es el único amigo que jamás traiciona. La vida es realmente simple, pero insistimos en complicarla. La educación trae confianza, la confianza trae esperanza, la esperanza trae paz. Elige un trabajo que ames y no tendrás que trabajar un día en tu vida. La virtud debe ser común al labrador y al monarca. A donde quiera que vayas, ve con todo tu corazón. Dedícale más tiempo a lo que te hace realmente feliz. El hombre que mueve montañas empieza apartando piedrecitas. Quien pretenda una felicidad y sabiduría constantes, deberá acomodarse a frecuentes cambios. El leer sin pensar nos hace una mente desordenada. El pensar sin leer nos hace desequilibrados. Es el hombre el que hace grande a la verdad, y no la verdad la que hace grande al hombre. Un hombre no trata de verse en el agua que corre, sino en el agua tranquila, porque solamente lo que en sí es tranquilo puede dar tranquilidad a otro. Saber lo que es justo y no hacerlo es la peor de las cobardías. El mayor error es sucumbir al abatimiento. Todos los demás errores pueden repararse, este no. Si un pájaro te dice que estás loco, debes estarlo. Los pájaros no hablan. Si sirves a la naturaleza, ella te servirá a ti. ¿Hay un precepto que pueda guiar la acción de toda una vida? Amar. Nunca des una espada a alguien que no es capaz de sonreír y bailar. El hombre superior es cortés, pero no rastrero. El hombre vulgar es rastrero, pero no cortés. Hoy no interesa progresar, sino tener éxito. No espero encontrar al hombre perfecto. Me contentaría con hallar a un hombre de principios. Pero es difícil tener principios en estos tiempos en que la nada pretende ser algo y lo vacío pretende estar lleno. El valor de tu casa es el precio que tu vecino quiere pagar por ella. El camino de la verdad es ancho y fácil de hallar. El único inconveniente estriba en que los hombres no lo buscan. Cuando el sabio señala a la luna, el necio mira al dedo. Perdónaselo todo a quien nada se perdona a sí mismo.